Nṋe ndi pfi Munaka Soli Ramuṋenyiwa. Ndo thoma u shuma fhano radioni nga 19 nga dzi 3 dza January 1977. Ri tshi tholiwa radioni ra ro tholelwa uri u pfi Platespieler ndi u tamba rekhodo. Vhahashi vho vha vha tshi hasha vha tshi dzula kha microphone. Nṋe sa Platespieler Ndo vha ndi muthu ane nda tamba rekhodo uri muhashi ha koni u puṱedza rekhodo, rekhodo ya i kule na muhashi. Na dzi advert, advert dzo vha dzi kha rekhodo kale, dzi tshi vha dzi kha rekhodo kale ra tou puṱedza dzi a kona u tamba advert. Advert ndi advert ndi khou amba hezwi zwo no nga maḓuvhano ri vhudza uri ndi dzi flat zwezwi zwine radio ya vha i tshi khou i tshi khou anḓadza zwithu zwino u bva hanefho na dzedzi dzi advert dza hone ra ri tshi dzi rekhoda dza dzhena ra tshi to tou rekhoda dzi dzi nnzhi hafha radioni hu vha tshi tambeswa nga maanḓa advert ngori advert ndi yone nḓila ye vha hafha radioni ha vha tshi wanala tshelede ngayo ende advert dzo vha dzi tshi tambiwa nga maanḓa dzone dzi no dzhenisesa tshelede ndi zwone zwine radio ya vha i khou shumesa zwone nga maanḓa vhathu arali vha sa zwi ṱalukanyi zwavhuḓi advert ndi dzone dzo no dzhenisesa tshelede wa ambiwa hafha kha radio uri mugede o ḓa a u na bindu hapfi o vha a khou anḓadza bindu ḽawe zwino zwezwiḽa zwithu zwa dzi advert ndi zwone zwine zwa dzhenisa tshelede zwino u bva hafho nṋe ndo ḓo tholelwa uri ndi bva hafha kha zwa dzi advert ndi tshimbile ndi tshi rekhoda vha vhaimbi vha vhavenḓa ho vha hu si na rekhodo dza tshivenḓa na luthihi thi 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 dzo vha dzi siho nṋe ho ḓo swika he nda tshimbila na misanda yoṱhe ya venḓa nda kona u tshimbila ndi tshi rekhoda malende zwigombela na vhathu vha dzimbila misa misanda yo fhambanaho u bva hanefho nda kona u rekhoda na vhathu vha dzi vha dzi kaṱara idzi vhathu vho no nga vho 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 Elvis Mandiza wonoyu Mandiza wonoyu ne vha mupfa o rekhodwa nga nṋe vho Roxley Maseve Roxley Maseve ndo mu rekhoda thengwe yange a tshi khou lidza kaṱara nga tshigomboza a sathu vha na kaṱara ya vhukuma mu rekhoda hone ha ḓa na vho Colbert Mukwevho Colbert Mukwevho ndo mu rekhoda hanengei hune a bva hone ha Pitboy ndo rekhoda na khotsimunene wawe na khotsi awe vha i bende khulwane i bende khulwane nda vha rekhoda u swikela hafha he vha swika hone ṋamusi u tshi vho pfi Colbert Colbert o thoma u fhira nga Radio Venḓa heyi Radio Venḓa yo shuma nga maanḓa uri hu kone u vha na dzi ṋambi dzine dza vha hone ṋamusi hu si Radio Venḓa ngaho ndi to vha vhudza ngoho ho vha hu ḓo vha hu si na ṋambi nga hafhano zwino maḓuvhano ho no vha na ṋambi nnzhisa muzika wa tshivenḓa wo vha u siho na luthihi thi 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 nṋe ndo rekhoda vhaimbi vhanzhi vho Irene Mawela vho Albert Mundalamo u amba ndi u sokou ḓi ambela mara zwine zwa vha zwa vhukuma ndi zwa uri ngongo radio yo shuma nga maanḓa kha lushaka lwa vhavenḓa ho vha hu si na nyimbo dza vhuvenḓa na luthihi zwino ndi khou tamela mashudu radio phalaphala ngori yo vha tshi pfi phala yo vha tshi pfi radio venḓa kale zwino yo pfi phalaphala ndi khou i tamela mashudu avhuḓi uri i vhe na miṅwaha heyi ine ya khou fara na ṅwaha ri ri kha i hule i tshi khou fara 60 years ri khou i fhululedza nga maanḓa ri ri kha i hule phalaphala kha i hule.